Hola, muy buenas a todos. En este vídeo os voy a hablar de bruxismo y la solución con puntos de acupuntura. El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. Además, nos puede producir dolor de cabeza, dolor de mandíbula, cuello y oído. El rechinamiento puede desgastar los dientes y ser muy molesto para las demás personas. El bruxismo puede afectar tanto a adultos, adolescentes y niños, y a ambos sexos por igual. Al parecer suele ser producto de un estado de ansiedad, estrés, etc. También se han estudiado los factores genéticos y asociaciones con otras enfermedades, como alergias o la mala alineación dental. El diagnóstico de la medicina china del bruxismo es por tener exceso de calor en el estómago, el chi del hígado está deprimido o el agua del riñón está más fuerte. Esto hace que el fuego del corazón no puede equilibrar el yin y el yang. Para hacer el masaje en casa hay dos puntos extraordinarios para el bruxismo. El primer punto es Shangyang, es el primer punto del meridiano de intestino grueso. Está a 0,1 chun proximal y lateralmente hacia el ángulo ungueal radial del dedo índice. Un punto que despeja el calor y elimina las inflamaciones. Para masajear este punto Shangyang tenemos que usar la uña. Con la uña del dedo pulgar de una mano, presiona el punto Shangyang de la otra mano durante 30 segundos. Descansar y relajar 10 segundos. Hay que cuidar la presión con la uña, no se debe de hacer daño ni romper la piel. Repetir unas 10 veces. Tenéis que presionar el punto Shangyang de las dos manos. Repetir este masaje todas las veces que se pueda al día. En unos días podréis notar que vuestro bruxismo está mejor. Las molestias y dolor que han causado el bruxismo también se irán calmando. Insistid hasta que desaparezca totalmente el bruxismo. La trayectoria del meridiano del intestino grueso se inicia en el dedo índice y finaliza en el surco nasogeniano. Desde aquí el meridiano entra en contacto con ramas del meridiano del estómago. Desde su trayecto, en el ángulo de la boca salen ramas hacia la encía de la mandíbula. Por eso el otro punto es Neiting, el punto número 44 del meridiano del estómago. Este punto Neiting está en el borde de la piel interdigital, entre el segundo y el tercer dedo, en el límite entre la carne roja y blanca, un punto que regula y armoniza el estómago, tranquiliza el nerviosismo, especialmente para tratar a nivel odontológico, parálisis facial y cefalea. Para masajear el punto Neiting, con la yema del dedo pulgar de cualquier mano presiona y flexiona el punto Neiting. La fuerza de presión tiene que ser igual suave y penetrante. Mínimo hace 2 veces al día, una por la mañana y la otra por la noche, de 2 a 3 minutos cada vez. Tenéis que trabajar el punto Neiting en ambos pies. Es muy importante también practicar la relajación, que puede ayudar a reducir y a eliminar los estados de nerviosismo, estrés y ansiedad, y consecutivamente reducir el bruxismo. Aunque el bruxismo no se considera una enfermedad, es conveniente consultar a los médicos y odontólogos. Espero que os haya gustado este vídeo y os haya servido de ayuda. Hasta pronto.